Tsiku la Sunday pa 29 June 2025 lidzakhala losayiwalika kwa anthu okonda nyimbo zauzimu mdziko muno, pomwe gulu la Incense of Hope lomwe linali ndi mwambo okhazikitsa chimbale chotchedwa Namondwe, mwambo omwe unachitikira ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Unali mwambo wopambana kwambiri chifukwa magulu osiyanasiyana omwe anayitanidwa kuzayimba pa mwambowu anafika kudzathandizira kuti mwambowu uyende bwino. Mwa magulu omwe anayitanidwa pa tsikuli ndi monga The Harps, Cadence komanso Nsewa Dorcas. Ndipo kuchokera mdziko la Zambia kunabwera gulu lotchedwa Zitha Harmony lomwenso linadalitsa anthu miyandamiyanda omwe anasonkhana pamalowa. Poyankhulapo, mkhala pa mpando wa gulu la Incense of Hope, a Alick Mwale, anati iwo ndi okondwa ndi mwambo okhazikitsa chimbalechi ndipo iwo anati mwambowu wayenda bwino. Ndipo anayamikiranso anthu ochuluka omwe anabwera ku mwambowu kamba kothandiza mwambowu kukhala opambana kudzera mu chuma chawo. Tikuona ukulu wa Mulungu utabwera pakati pathu pochipangitsa chinthu ichi kuti chikhale si zimene timayembekezera kwambiri. Lero Mulungu achipanga chinthu chikuti chikhale chimene ife chikukhala chotidabwitsa kwambiri, kuti a wapanga zazikulu kwambiri mu album imeneyi. Chomwe tikungowalimbikitsa anthu, asangomvera nyimbozi kuti mwina zingowasangalatsa, komano amvere polimbikitsa moyo wauzimu kuti upite patsogolo kwambiri. Tikamayimba nyimbo, timakhala tikulimbikitsa moyo wauzimu, tikupatsana mphamvu kuti pamene Yesu Khristu akubwera akatipeze ife tili oyera mtima. Nyimbozi tikamamvera, mumakhala muli mauthenga osiyanasiyana, mauthenga amene amatipanga ifeyo kukhala chifupifupi ndi Mulungu wakumwamba. Nyimbo zimatipanga ife, pamene takhumudwa, zimatibweretsera mtendere. Ndipo pothirirapo ndemanga, Dr Owen Mkoka, yemwe ndi mmodzi mwa oyimba mu gulu la The Harps, komanso Akumadzi Kulinga, yemwe ndi mmodzi mwa oyimba mu gulu la Cadence, anayamikira magulu osiyanasiyana pokwanitsa kuyitana magulu ochokera maiko ena, ndipo ati izi zikuthandiza kuti oyimba aphunzirepo kanthu kena kamba kuti akumawonjezera luso pa lomwe ali nalo. So we need to bring our music to the region. So kuMalawi kuno timatha kumadziwana, koma ndi mwina anthu akunja mwina osadziwana bwinobwino. I think tikamakhala ndi ma interaction ngati amenewa, zimathandizira kuti ife titenge nyimbo zathu, anthu akunja azidziwe, komanso uthenga umene tinanyamula uwafikire. Chimodzimodzinso anzathu akabwera kuno, timatha kuona kuti kodi zinthu amapanga motani, ndiye timatha kumaphunzirapo zinthu ziwiri ndi zitatu. Zinthu zimenezi nzolimbikitsidwa kwambiri kuti tizipanga ndi cholinga chokuti magulu akuno tipite patsogolo, ngakhalenso anzathunso nawonso tikhale titukulana monga anthu oyandikana mayiko. Mawu ake, mmodzi mwa oyimba gulu la Zitha Harmony, Aha Tembo, anati ndi wokondwa kuti kwa nthawi yoyamba anabwera ku Malawi, ndipo anati azakumbukira ulendo wawo obwera kuno ku Malawi mu njira zosiyanasiyana. Well, we will remember the experience that we've had in terms of worship. When we went to the church that we worshipped with yesterday, the people were very welcoming. Tizakumbukira kwambiri ulendo wathu wa kuno ku Malawi. Talandiridwa bwino, komanso ku church komwe tinakapemphera anatilandiranso bwino. Takondweranso kwambiri ndi njira zosiyanasiyana zimene Amalawi atilandirira ife ochokera ku Zambia. Izi zikuonetsa kuti ndife amodzi, ndipo sizikutanthauzanso kuti tikabwera ku Malawi tizikhala alendo ayi. Tikuzimva kuti tili kwathu. Ubale omwe ulipo pakati pa Amalawi ndi Zambia upitirire, ndipo tili ndi nthawi yabwino kuno. The relationships that is there between Zambia and Malawi should continue, and we are really having a good time here. Pamwambowu panasonkhana anthu ochuluka, ndipo anthu anachoka okondwa kamba ka mayimbidwe opatsa chidwi kuchokera ku gulu la Incense of Hope ndi magulu ena onse oyitanidwa. Gulu la Incense of Hope, lomwe linayamba mchaka cha 2016, ndi gulu la anyamata ndi atsikana ochokera pa mpingo wa Kakule mu mzinda wa Lilongwe, ndipo aka ndi koyamba kukhazikitsa chimbale, ndipo chimbale cha Namondwe ndi choyambirira chikhazikitsidwireni gululi. M'malo mwa V and V Media TV kuno ku Lilongwe, ndine Luciano Lion.